Hello everyone, welcome back to our Grade 7 English Unit 2 Lesson 2. So last week we were talking about good habits. Now look at this picture. What do you think today's lesson is going to be about? Do you see this picture here? Someone smoking, right? You can see a hand and a cigarette. Now look here. At this picture, what do you see? Can you see the old water bottles? Old plastic. Over here, old glass. And it looks like shoes. A lot of rubbish, right? This is all rubbish, like garbage. So, what do you think today's lesson is going to focus on? You're right. Maybe some bad habits, right? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီနေ့ teacher တို့အင်္ဂလိပ်စာ unit 2 lesson 2သင်ခန်းစာမှာတော့ဘာဖြစ်မဲ့ထင်လဲမကောင်းတဲ့အလေးအကျင့်တွေပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့ lesson တုန်းကဆိုရင်ကောင်းတဲ့အလေးအကျင့်တွေအခုဒီမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီမှာဆေးလေးတောက်နေတာဒီမှာကြတော့အမိုက်ပုံเนาะအမိုက်တွေကိုပြစ်ပြီးတော့လုံးဝကိုဒီကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာလဲညဉ့်ညမ်းစေတဲ့အကျင့်အမူတွေเนาะ So it's going to be about bad habits. Okay, I hope you enjoy our lesson. Today's title is called Getting Rid of Bad Habits. Now, because they're bad habits, we really don't want them, right? So we are going to get rid of. Getting rid of means removing them. Today, we will practice talking about bad habits. So there will be some speaking components. And we will read a text about different habits. Now, remember in our previous lesson, we spoke about some different habits. Does anybody remember from the previous lesson? That's right. Remember the dictionary habit? And what else? The notebook habit? Excellent. The cleaning up habit? Very good. Remember the 7 habits, the good habits that we spoke about last lesson? And we will also analyze the dangers of bad habits. Now, in today's lesson, because it's all about bad habits, we really need to study. Analyze means to study the dangers. Okay? I hope you have a very good lesson. So right now, if you have a piece of paper, can you please write down some bad habits that you could think of? All right? I will give you 2 minutes. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့စာရွက်တစ်ရွက်ပေါ်မှာမကောင်းတဲ့အလေးအကျင့်ကိုစဉ်းစားနိုင်သမျှကိုချရေးပေးပါ Teacher သားတို့သမီးတို့ကို2 မိနစ်ပဲအချိန်ပေးပါမယ် 2 မိနစ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အားလုံးစုပြီးတော့ဘာတွေရလဲဆိုတာကြည့်ကြစို့နော် Let's take a look at my bad habits and see if you have the same. Not sleeping enough. Not sleeping enough. So if you are not sleeping enough, that's very unhealthy because everybody needs to sleep at least 6 to 8 hours a day if you can. Biting your nails. Biting your nails. Now, biting your nails is a very bad habit because your nails are dirty and you're putting it in your mouth. Do you know anyone who bites their nails? Do you know why they do this? Maybe because they're nervous. Maybe because they're anxious. Cracking your knuckles. Cracking your knuckles. Now, look at this picture. Do you see what this person is doing? They're cracking. So when you crack your knuckles, you know, it makes a sound because it's like you're cracking the joints from your fingers, right? Now, this is a very bad habit. Do you know anyone who cracks their knuckles? Another one, twiddling a pen. Twiddling a pen. So do you see this picture? So
The pen is moving around. So when you move the pen around between your fingers, it's called twiddling a pen. Now, people do this when maybe they're nervous or it's just a habit. Smoking cigarettes. Smoking cigarettes. Now, smoking cigarettes is a very bad habit because it could lead to lung disease, right? And it's very bad during COVID times. And we spoke about this in our previous lesson. Eating unhealthy food. Eating unhealthy food. So when you eat unhealthy food, it's really, really bad for you, okay? What are unhealthy food anyway? Can you name one? Right. Anything that is fried with oil, lots of oil, is very unhealthy. Okay, try to eat more vegetables and fruit. Too much screen time. Too much screen time. Now this means watching television for a long time, or maybe looking at your iPhone or Samsung or whatever phone, right? Because you're looking at the screen. Maybe looking at the laptop when you're watching movies. So too much is not good for your eyes. Being negative. Being negative. So if you're a very negative person, negative is the opposite of positive, right? So this is where, you feel depressed, you're unhappy, and you think that it won't happen. It can't happen. Oh, that's bad. If you're always looking at the world in a negative way, you will never be a happy person. So that's a very bad habit. Procrastination. Procrastination. Remember this word from our previous lesson? So this is not a very good word because it means, who remembers? You're right. It means when you delay something, when you postpone things to the last minute, right? So this is a bad habit, okay? Now, 따로သမီးတို့ ဆီယမနဲ့ကြည့်ရအောင် not sleeping enough. အေးမဝဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါကကျမရေးနဲ့လည်းမညီညွတ်ဘူးနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကမကောင်းတဲ့အလေအထပါ biting your nails လက်သေးကိုကိုက်တက်တဲ့အလေအထအကျင့်ကလည်းလုံးဝမကောင်းပါဘူးနော်ယောဂတွေပါဇက်သေးကိုဝင်နိုင်တယ်အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့မှာအဲ့လိုမျိုးလက်သေးကိုက်တက်တဲ့အကျင့်ရှိတဲ့လူကိုမြင်ဘူးလားဟုတ်ပါတယ်ဒါကလူတော်တော်များများအဲ့ဒါမျိုးကိုယ့်ဟာကိုယ်တော့မသိဘူးဒီလိုမျိုးလက်သက်ကိုက်တတ်တဲ့အကျင့်ကရှိတတ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါကိုနည်းနည်းဆင်ခြင်ဖို့အရေးကြီးပါတယ် cracking your knuckles when you crack your knuckles ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့လက်အစစ်တွေကိုချိုးတာဒီဓာတ်ပုံထဲမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲတချို့ကြတော့ဒီလက်ကအစစ်တွေကိုစကားပြောရင်းနဲ့ကိုချိုးလို့ချိုးနေမှန်းကိုမသိဘူးနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကလည်းလုံးဝမကောင်းတဲ့အကျင့်တစ်ခုပါ twiddling a pen အဲ့တော့ twiddling ဆိုတာကဒီလိုမျိုးလှဲ့ကစားနေတာဒီမှာဓာတ်ပုံထဲမှာတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲဘောပင်ကိုငိမ့်ငိမ့်မကင်ပဲနဲ့လက်ထဲမှာအဲ့လိုလှဲ့ပတ်ပြီးတော့စကားပြောနေတုန်းကိုတချို့ကအဲ့လိုမျိုးအလေ့အကျင့်လုပ်တတ်တယ်အဲ့ဒါလည်းတိတ်တော့မကောင်းဘူးနော် smoking cigarettes ဆေးလိပ်တောက်တာကတော့ teacher တို့အရင်တုန်းကပြောထားတဲ့အတိုင်းလုံးဝကိုမကောင်းပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမရေးကိုထိခိုက်စေတယ်အထူးသဖြင့်ဒီလိုမျိုး COVID ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့အဆုတ်ယောဂတွေဘာတွေဖြစ်နိုင်တယ် eating unhealthy food အဲ့တော့မကျန်းမာတဲ့အစားအသောက်နော်ကျန်းမာရေးနဲ့မညီညွတ်တဲ့အစားအသောက်အကျော်အလှော်တွေဆိုရင်လုံးဝမကောင်းတဲ့အလေ့အထပါနော်အသီးအနှံတို့အရွက်တို့ကိုများများစားပေးတာကကောင်းတဲ့ habit ပါ too much screen time အဲ့တော့ screen time ဆိုတာကဒီလိုမျိုးတယ်လီဖုန်းတွေကိုအကြာကြီးစိုက်ကြည့်တာဟာ TV ကိုအချိန်လုံးနော် television ကိုလည်းအကြာကြီးစိုက်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့မျက်စိကလည်းထိခိုက်လာလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကလည်းမကောင်းတဲ့အလေ့အထတစ်ခုထဲမှာပါပါတယ် being negative ဆိုတာက
လူတစ်ယောက်ကမကောင်းမြင်ဝါဒပေါ့နော်အမြဲတမ်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးအောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးဘူးတစ်လုံးခံနေရင်တော့လောကကြီးမှာပျော်ရွှင်တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်နိုင်ပါမလားနော်အဲ့တော့ဒီဟာကလည်းမကောင်းတဲ့အလေးထားထဲမှာတစ်ခုပါပါတယ် procrastination အဲ့တော့ဒီ procrastination ဆိုတာကပြီးခဲ့တဲ့ lesson မှာလည်းဆရာမရှင်းပြထားပြီးပါပြီဒါကအလုပ်တစ်ခုကိုဆွဲပြီးတော့လုပ်တာเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကလည်းတကယ်တမ်းကျတော့မကောင်းတဲ့အလေးကျင့်ထဲမှာပါပါတယ် Right, so let's start with number 1 on page 18. Reading. What is a habit? Read the following text and say which habits are good and which are bad. So boys and girls, when we read a text, it's always important to remember what are the main ideas and what are the details. Now, for this one, I just want you to pay attention to the habits that are good and habits that are bad, okay? A habit is something which we do often and regularly, and most of the time, we do not know we are doing it. For example, some people crack their knuckles now and then, unknowingly. Some twiddle a pen or pencil while thinking seriously about something. Some blink every time they begin to say something. All those three are habits. Let us now look at a few habits. If we munch peanuts or potato chips as a habit, our body will be taking in starch and fat more than we need. Too much of starch and fat can harm our health. Thus, munching peanuts or potato chips as a habit is not good. Okay? ဆိုတော့သားတို့သမီးတို့ဒီလိုမျိုး reading စာပိုက်ကိုဖတ်တဲ့အခါမှာအရေးကြီးဆုံးကအဓိကအချက်နဲ့အသေးစိတ်အချက်ကိုနားလည်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့အခုလောလောဆယ်အဓိကအချက်အနေနဲ့ habits are good which habits are good အဲ့တော့ဘယ်အလေးထားတွေကကောင်းတာလဲ and which are bad ဘယ်အလေးထားတွေကမကောင်းဘူးလဲဆိုတာဒီနှစ်မျိုးကိုပဲเนาะအာရုံစိုက်စေချင်ပါတယ် A habit is something which we do often and regularly အဲ့တော့ခုနက teacher တို့ပြောတဲ့ habit ကဘာလဲဆိုတော့ဒီအကျင့်အလေးထားကเนาะ teacher တို့ we do it often မကြာခဏလုပ်တဲ့အကျင့် and regularly မှန်မှန်အမြဲတမ်းလုပ်နေတာက habit လို့ခေါ်တယ် and most of the time များသောအားဖြင့် we do not know we are doing it เนาะကိုဟာကိုလုပ်နေမှန်းတော့မသိဘူးသူအလိုလိုနေလုပ်ဖြစ်သွားတာ For example ဥပမာ some people crack their knuckles now and then အဲ့တော့တချို့လူတွေကသူတို့ရဲ့ဒီလက်အစစ်တွေကိုအဲ့လိုမျိုးချိုးတတ်တယ်အဲ့ဒါကို crack their knuckles လို့ခေါ်တယ်เนาะလက်အစစ်လေးကိုချိုးတတ်တယ် now and then ဆိုတာကမကြာခဏပေါ့เนาะအမြဲတမ်းတော့မဟုတ်ဘူး now and then ဆိုတာမကြာခဏတော့လုပ်တတ်တယ် unknowingly မသိဘဲနဲ့ကိုသူဟာနဲ့သူမသိစိတ်နဲ့ကလုပ်ဖြစ်တယ် some twiddle a pen or pencil so twiddle ဆိုတာကလှည့်ပတ်နေတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးပစ္စည်းတစ်ခုကိုလှည့်ပြီးတော့ရွေရှားနေတာကို twiddle လို့ခေါ်တယ်တချို့ကဒီဘောပန်ဖြစ်ဖြစ်နော်ခဲတံပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုလက်ထက်မှာကိုလှည့်နေတာ while thinking seriously about something နော်အကြောင်းအရာတစ်ခုခုကိုသိချအာရုံစူးစိုက်ပြီးတော့စဉ်းစားနေတဲ့အခါကြတော့လေကိုဟာကိုလှုပ်နေမှန်းတော့မသိဘူး some blink every time they begin to say something အဲ့တော့တချို့ကblink ဆိုတာကဒီမျက်တောင်ကိုခတ်နေတာတစ်ချိန်လုံးเนาะအဲ့တော့တခုခုကိုမပြောခင် before they begin to say something เนาะမပြောခင်မှာသူတို့ကအမြဲတမ်းမျက်တောင်ကိုခတ်လိခတ်ထားရှိတယ်တဲ့ all those three are habits အဲ့တော့ခုနပြောတဲ့အချက်၃ချက်ကအားလုံးဒီအလေးထား these are all habits now let us look at a few habits အဲ့တော့တခြား habits လေးတွေကိုလည်းဆက်ပြီးတော့ကြည့်မယ်If we munch peanuts or potato chips as a habit,
အဲ့တော့ munch ဆိုတာကဒီမှာကမြုပ်သည်ဝါပြီးတော့မြုပ်နေတာပါးစပ်ထဲမှာအဲ့ဒါကို munch လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး peanuts မြေပဲ potato chips အာလူးကြော်အဲ့လိုမြေပဲသို့မဟုတ်အာလူးကြော်တို့ကိုအလေးထားဒီပါးစပ်ထဲမှာမြုပ်နေတဲ့အလေးထားလုပ်မယ်ဆိုရင်တစ်ချိန်လုံးမြုပ်နေမယ်ဆိုရင် our body ကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်သည် will be taking in starch and fat နော် starch ဆိုတာကကစီဓာတ်နော်အဲ့လိုကော်မှုန့်ကော်ရည်လိုဟာမျိုးကိုလည်း starch လို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုမျိုးကစီဓာတ်နဲ့ fat ဆိုတာကအဆီဒီအဆီတွေကိုနော် more than we need မလို့အပ်ဖဲနဲ့နော်မလို့အပ်ဖဲနဲ့ထပ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဒါတွေကအများကြီးကိုစားမိနေမှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအများနဲ့မြုပ်နေမယ်ဆိုရင်အဲ့တော့ too much of starch and fat can harm our health အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးတိတ်ပြီးတော့များပြားပြီးတော့မလို့အပ်တဲ့ starch နဲ့ fat နဲ့ဆိုရင်ဒီလိုအဆီတွေကိုဝါမြုပ်နေတဲ့အခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဘာဖြစ်မလဲ it will harm နော်အန်ဒီရဲ့ပြုစေမယ် thus ထို့ကြောင့် munching peanuts and potato chips as a habit is not good အဲ့လိုမျိုးမြုပ်နေတာကเนาะဒီလိုမျိုးမြေပဲတို့အာလူးကြော်တွေကိုတစ်ချိန်လုံးဝါပြီးတော့မြုပ်နေတာအလေးထားကကောင်းလားဆိုတော့မကောင်းဘူးတဲ့ Okay, so now let's continue to read our passage. First, listening to loud music for hours on end is not good for our ears. It can harm our hearing ability. Second, loud music can disturb or annoy others who do not like loud music. So you may decide to use earphones, large or small. Doing this for a long time can certainly lead to total loss of hearing. Thus, this habit is good neither for you nor others around you. When people go on a picnic, they usually take along with them food and drinks. Then, at the picnic, they have a good feed. And when the time comes for them to go home, they just leave all the litter, such as empty soft drink cans, single-use cups and plates, and styrofoam boxes in which they brought their food. This habit of littering is not good either. There are many other bad habits such as smoking, drinking, taking illegal drugs, and using dirty language. Of course, there are many good habits like the 7 good habits given in the previous lesson. Being polite, thankful, generous, and kind are all good habits. Therefore, we must get rid of any bad habit and keep all good habits. Okay? So, first, listening to loud music for hours on end is not good for our ears. ဆိုတာကဒီလိုမျိုး loud music အရန်ကိုကျဲလောင်တဲ့တခြင်းတွေကိုနော်အကြာကြီးနားထောင်တာ for hours on end is not good for our ears နော်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့နားတွေအတွက်ကိုလုံးဝမကောင်းပါဘူးတဲ့နော် it can harm အန္တရာယ်ပေးနိုင်တဲ့ our hearing ability နားကြားစေတဲ့စွမ်းရည်ပါတခါတည်းသူကအန္တရာယ်ပေးနိုင်တယ်နော် Second, loud music can disturb or annoy others. အဲ့လိုမျိုးအရန်ကိုကျဲလောင်တဲ့ music ကိုတခြင်းကိုနားထောင်နေမယ်ဆိုရင်သူများတွေကိုအနှောက်အယှက်ဖြစ်နိုင်တယ် disturb or annoy နှစ်ခုစလုံးကအဓိပ္ပာယ်ကတော့တူတူပါပဲ you can annoy ဆိုတော့သူများကိုကိုကအနှောက်အယှက်ပေးတာပေါ့နော် who do not like loud music အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးတခြင်းအကျယ်ကြီးတွေကိုမကြိုက်တဲ့လူတွေနားမှာဆိုရင်ပို့ထောင်မှာသူတို့ကိုဒုက္ခရောက်ပြီးတော့เนาะအနှောက်အယှက်ပြုစေတယ် so you may decide to use earphones large or small အဲ့တော့ဘာသုံးသင့်တယ်လဲဆိုတော့ decide ဆိုတာဆုံးဖြတ်လို့ရပါတယ်ဘာကိုသုံးသင့်တယ်လဲ to use earphones နားထဲမှာထားပြီးတော့နားထောင်တဲ့ကရိယာเนาะအဲ့တော့အပြင်ကမကြားဘဲနဲ့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲနားထောင်လို့ရတာ large or small ကြီးကြီးပဲဖြစ်ဖြစ်သေးသေးပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะ doing this for a long time ဒါကိုအကြာကြီးနားထောင်နေမယ်ဆိုရင်တော့
can certainly lead to total loss of hearing. Total loss ဆိုတာကလုံးဝကိုနော်ဆုံးရှုံးသွားမှာပါလေဒီကိုယ့်ရဲ့နားကြားတဲ့ဒီနားရဲ့စွမ်းရည်နောက်ဆိုရင်ကိုကနားပင်းသွားမှာပေါ့နော် Thus this habit is good neither for you nor others around you အဲ့တော့ဒီမှာ neither nor ဆိုတာကကိုယ့်အတွက်တင်မဟုတ်ဘူးသူများအတွက်ပါလုံးဝမကောင်းဘူးဆိုတာကိုပြောတာပါအဲ့တော့ neither nor ဆိုတာက negative เนาะအဲ့တော့ဒီအကျင့်ဒီလိုမျိုးတချင်းကြဲကြဲလောင်လောင်နားထောင်တတ်တဲ့အကျင့်ကကိုယ့်အတွက်လည်းမကောင်းဘူးဘေးကလူတွေအတွက်လည်းမကောင်းဘူးဆိုတာကိုဆိုလိုပါတယ်When people go on a picnic အဲ့လိုမျိုး picnic ဆိုတာကအပြင်ကိုသွားပြီးတော့ပျော်ပွဲစားထွက်တာပေါ့နော်ဒီလိုပန်းချံနေထဲမှာဆိုရင် you can go on a picnic အဲ့လိုလူတွေက picnic သွားတဲ့အခါကျရင် they usually take along with them food and drinks အဲ့တော့များသောအားဖြင့်အစားအသောက်တွေယူသွားတယ် drinks တွေတောက်ဖို့တွေလည်းယူသွားတယ်နော် Then at the picnic they have a good feed have a good feed ဆိုတာကကောင်းကောင်းဝဝလင်းလင်းစားတောက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာစားတောက်ကြတယ်ပေါ့ And when the time comes for them to go home အိမ်ပြန်ဖို့အချိန်ရောက်တဲ့အခါ when the time comes for them to go home ဆိုတာအဲ့ဒါကိုဆိုလိုတာအိမ်ပြန်ဖို့အချိန်ရောက်တဲ့ခါကျတော့ဘာတွေလုပ်ကြလဲ They just leave all the litter သူတို့တွေက litter ဆိုတာကဒီအမှိုက်တရိုက်တွေကိုနော်ဒီဘူးခွန်တို့ဒီကျွတ်ကျွတ်အိတ်အခွန်တို့အဲ့ဒါတွေအားလုံး they just leave အကုန်လုံးထားခဲ့တယ် such as empty soft drink cans အဲ့လိုမျိုး soft drink နော် soft drink Coca-Cola တို့အဲ့ဒါမျိုး cans ဘူးတွေနော်တန်ဘူးတွေအကုန်လုံးထားခဲ့တယ် single use ဆိုတာတစ်ခါသုံး cups and plates တစ်ခါသုံးခွက်ကလေးတွေနော် plates ဆိုတာပကံစက္ကူပကံ and styrofoam boxes styrofoam ဆိုတာကဖော့ဘူးနော်အဲ့ဒါဖော့ဘူးအဲ့ဒါမျိုးတွေအားလုံးကိုဒီတိုင်းထားခဲ့တယ်တဲ့ in which they brought their food အဲ့ဒါတွေနဲ့သူတို့ယူလာတာသူတို့အစားအသောက်ကိုအဲ့ဒီဟာတွေနဲ့ယူလာတာအခုတော့ပြန်တဲ့ခါကျတော့ what do? They just leave all the litter အဲ့ဒါမျိုးကိုလည်းထားခဲ့ကြတယ်တဲ့အဲ့တော့ this habit ဒီလိုမျိုးအကျင့်ကတော့ of littering ဒီလိုမျိုးအမှိုက်တွေအကုန်လုံးကိုပြစ်တတ်တဲ့အလေ့ကျင့်က it's not good either လုံးဝမကောင်းပါဘူးတဲ့There are many other bad habits တခြားအများကြီးမကောင်းတဲ့အကျင့်တွေလည်းရှိပါတယ် such as smoking ဆေးလိပ်တောက်တာ drinking အရက်တောက်တာ taking illegal drugs နော်ဒီလိုမျိုးမူရစ်ဆေးဝါးနော်မူရစ်ဆေးဝါး drugs illegal နော်ဒီတရားမဝင်တဲ့ဒီမူရစ်ဆေးဝါးတွေကိုလည်းသုံးစွဲခြင်းကလည်းလုံးဝကောင်းတဲ့အကျင့်မဟုတ်ဘူးပေါ့နော် and using dirty language ဆိုတာကညင်ညစ်ပတ်ပတ်နော်စကားလုံးကိုသုံးတာရိုင်းဆိုင်သုံးတာဆဲတာဆိုတာအဲ့ဒါကို dirty language လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့လိုမျိုးအကျင့်ရှိတဲ့ဟာတွေကလည်းလုံးဝကောင်းတာမဟုတ်ဘူးတဲ့ Of course there are many good habits နော်ကောင်းတဲ့အကျင့်တွေကလည်းအများကြီးရှိပါတယ်တဲ့ like the 7 good habits given in the previous lesson ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တုန်းက teacher တို့နော်ဒီလိုမျိုးအရန်ကောင်းတဲ့အကျင့်9ချက်အကြောင်းကိုပြောပြထားပြီးပြီเนาะအဲ့ဒါမျိုးကောင်းတဲ့ဟာလေးတွေကလည်းရှိတယ်ပေါ့เนาะဘာတွေလဲဆိုတော့ being polite เนาะယဉ်ကျေးတာเนาะ thankful ကျေးဇူးတည်တတ်တာ generous အရန်ကိုအလှူဒါနနေရာမှာအားထက်သရော very generous လှူခြင်းတန်းခြင်းတဲ့လူ and kind တကယ်ကိုအကျဉ်းနာတရားเนาะသဘောကောင်းတဲ့လူတွေ are all good habits အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကအကုန်လုံးကတော့ကောင်းတဲ့ habits တွေလည်းရှိပါတယ်တဲ့ therefore ထို့ကြောင့် we must get rid ဆိုတာကဒီလိုမျိုးမကောင်းတဲ့ဟာလေးကိုဖယ်ရှားပြရမယ်เนาะ of any bad habit and keep ပြီးတော့ဘာတွေကိုကအမြဲတမ်းစူးစမ်းနေရမလဲ all good habits เนาะ keep all the good habits ဆိုတော့ကောင်းတာလေးတွေကိုအမြဲတမ်းစူးစမ်းနေရမယ် now ဆက်လက်ပြီးတော့ဒါကိုထိမ့်သိမ်းထားရမယ်ဒါပေမဲ့မကောင်းတဲ့ habit เนาะအကျင့်တွေကြတော့ we must get rid ဆိုတာကဖယ်ရှားပြရမယ်တဲ့ okay All right, so let's take a look at the answers. Let's see, did you find any habits that are good and the habits that are bad? Right, over here, crack their knuckles. Is this good or bad?
This is bad. Twiddle a pen or pencil. That's also bad. Blink every time. This is also very bad. So there are 3 bad habits, right? Munch peanuts or potato chips. Yes, this is also very bad. So there are 4 on this slide. Now, let's continue to look at this. Listening to loud music for hours. Did you get this? That's also a very bad habit, right? Now, I'd like to emphasize on end. So this word on end means continuous, all right? On end. It's 2 words. It's a phrase. Leave all the litter, such as empty soft drink cans, single-use cups and plates, styrofoam boxes, right? So did you get this one? So if you leave all the litter, all the garbage, is this a good habit? No, it's a very bad habit. It's very bad for the environment. So this habit of littering, right? So you have a habit of littering, that's not good at all. What about this? Smoking, drinking, taking illegal drugs, using dirty language. These are all very bad habits. Correct. But look, being polite, thankful, generous, and kind. These are all good habits, right? So I'd like you to focus on these 2 words, get rid. So get rid means to remove. You take away, right? All the bad habit and you keep all the good habits. Okay? All right. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီဟာတွေ teacher နဲ့အတူတူအဖြေတွေရကြပါသလားဒီဟာကို listening to loud music ကလည်းမကောင်းတဲ့ habit တစ်ခုပါเนาะ on end ဆိုတာက continuously เนาะအစက်မပြတ်တစ်ချိန်လုံးနားထောင်နေတာကိုပြောတာပါ and leaving all the litter เนาะဒါတွေအကုန်လုံးကိုထားခဲ့တာเนาะအမှိုက်ကိုပုံပြီးတော့အကုန်လုံးဟိုယူလာတဲ့ဟာတွေကိုလည်းပြန်မသိမ်းအဲ့ဒါတွေကမကောင်းတဲ့အကျင့်ပေါ့เนาะSo ဒါတွေအကုန်လုံး teacher နဲ့အတူတူရကြပါသလားကောင်းပါပြီနောက်တစ်ခုက get rid ဆိုတာကဘာလဲဖယ်ရှားပစ်တာเนาะမကောင်းတဲ့အကျင့်ကို you need to get rid of it okay Okay, let's take a look at exercise 2 on page 18. It says choose a subheading for each paragraph from the 3 A to C given below. Okay, so there are 3 subheadings and you need to place this on each paragraph. So one says listening to loud music. That's the subheading. B, littering. C, munching peanuts or potato chips. So you're going to have to read these paragraphs and I'd like you to put the correct subheading. Okay, can you do that yourself? Great. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ subheading ဆိုတာကခေါင်းစဉ်ငယ်အဲ့တော့ခေါင်းစဉ်ငယ်ကိုဒီလိုမျိုးစာပိုက်ဒီစာပိုက်3ခုထဲမှာဘယ်ဟာကဘယ်စာပိုက်ကခေါင်းစဉ်ငယ်ဖြစ်ပါတယ်လဲဆိုတာသမီးတို့သားတို့ကိုဟာကိုလုပ်ကြည့်ပါနော် Now let's take a look at our answers. Number 1, for this first paragraph, it is C, munching peanuts or potatoes. And number 2, that's right, listening to loud music, because this paragraph is all about loud music. You can find the clues in each of these paragraphs, right? And number 3, it is B, littering, right? It tells you about all the littering. You see over here, you can even find the word litter, and that is the clue. All right? Did you get it correct? Well done. Right. So now we're on exercise 3. Now for exercise 3, it says match the words with their meanings. So number 1, blink. Number 2, munch. Number 3, harm. Number 4, disturb. Number 5, empty. Number 6,
illegal. Number 7, starch. Number 8, fat. Number 9, generous. All right, so you need to find the meanings here. Okay, can you try to do it yourself? And we will look at the answers together. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာလေ့ကျင့်ခန်းနံပါတ်3မှာကတော့ဒီစကားလုံးတွေရှိပါတယ်တစ်ကနေ9အထိအဲ့ဒီစကားလုံးတွေနဲ့ကိုက်မဲ့သမီးတို့သားတို့ထင်တဲ့သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေ A to I နဲ့ match လုပ်ပေးပါနော်ကိုဟာကိုအရင်ဆုံးလုပ်ကြည့်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှ teacher နဲ့အတူတူအဖြေတွေတိုက်ကြည့်မယ်နော် Good luck. Okay, now let's check our answers. Exercise number 3. 1 for blink. What's the meaning for blink? H. That's right. Shut and open your eyes quickly. So when you blink, it's like shutting and opening your eyes quickly. So if you have dirt or you have something in your eyes, you'll be blinking. Number 2, munch. Munch. So the answer is E. It means eat something steadily and often noisily. You're like munching. That's munching, okay? Excellent. Number 3, harm. So harm is A. It means to damage. To cause some harm is to cause some damage. And number 4, disturb. So the answer is G. Make someone stop doing something for a short time. Because when you disturb someone, they can't focus. So you make someone stop doing something for a short time. Okay? Number 5, empty. So what's the answer for empty? B. With no people or things inside. So it's all empty. There's nobody inside. Number 6, illegal. Illegal. And that is C. Not allowed by the law. Okay? So if you do anything against the law, it's illegal. Number 7, starch. And the answer is D. A white carbohydrate food substance found in potatoes, rice, etc. Okay? So starch is food. It's a type of food, and you can find that in potatoes or rice. Okay? Number 8, fat. The answer is I. A solid or liquid substance from animals or plants. So you can get fats from animal and you can get some fat from plants. Okay, they're in our food. And number 9, generous. Generous is F. Giving or willing to give freely. So generous is a very good word. If you're generous, that means you're always willing to give or donate. Okay? အဲ့တော့ဒါတို့သမီးတို့ဒီဟာလေးကို teacher နဲ့ပြန်ပြီးတော့လေ့လာရအောင် Number 1, blink. နော် like ဆိုကြည့်ပါ blink. Blink. အဲ့တော့ blink ဆိုတာကဘာလဲ blink ဆိုတာက shut and open your eyes quickly. မျက်စိကိုနော်ဟိုပိကလလို့ပေါ့နော်အဲ့တော့မျက်တောင်ခတ်တာကို blink လို့ခေါ်တယ်နော် Number 2, munch. နော် munch. munch ဆိုတာကခုန teacher ပြောပြီးပြီမြုပ်ပြီးတော့လေဝါနေတဲ့ခါဒါပေမဲ့အတန်ထွက်ပြီးတော့နော်ဝါတာကိုပြောတာပေါ့နော်မြုပ်နေတာ eat something မြန်နဲ့စားပြီးတော့နော် noisily အတန်လဲကျွတ်နဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အတန်မြည်တာ 3, harm. harm ဆိုတာထိခိုက်တာပေါ့နော် damage ဆိုတာကတရားရောက်ကိုက damage လုပ်တယ်ထိခိုက်တာသို့မဟုတ်ပစ္စည်းတစ်ခုခုကိုလည်းဟိုပါပေါ့နော်ဒီတကားကြီးကပျက်စီးသွားတယ်ဆိုတာ you could damage the door ဒါပေမဲ့ harm လုပ်တယ်ဆိုတာကလူတွေကို you can harm people you can harm the environment နော် Number 4, disturb နော် disturb ဆိုတာနှောက်ယှက်တာ disturb သူရဲ့အဖြေက G. Make someone stop doing something for a short time. အဲ့ဒီလူကိုကနှောက်ယှက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီလူကသူလုပ်နေတာကိုခဏရပ်သွားတယ် He stops doing something. Okay? Number 5, empty. Empty ဆိုတာကဘာမှမရှိတဲ့ blah နော်ဘာမှကိုမရှိဘူး
with no people or things inside အဲ့တော့အဲ့ဒီအခန်းထဲကif it's an empty room အဲ့ဒီအခန်းမှာလူလည်းလုံးဝမရှိဘူးเนาะ if the box is empty ဒီပစ္စည်းတွေလည်းဘာမှမရှိဘူးအဲ့ဒီဘူးထဲမှာပေါ့เนาะ empty number 6 illegal number 6 illegal illegal ဆိုတာကတရားမဝင်တာပေါ့เนาะအဲ့တော့ C not allowed by the law တရားမဝင်တာကို illegal လို့ခေါ်တယ် starch number 7 starch ခုနပြောသလို starch ဆိုတာကကစီဓာတ် white a pew carbohydrate means ကစီဓာတ် no it's a food substance ဒီလိုမျိုးအစာเนาะအဲ့လိုမျိုးအစာကစီဓာတ်လိုဟာမျိုးတစ်ခုခုကဘယ်မှာတွေ့တယ်လဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးအာလူတို့เนาะဆန်တို့ခောက်ဆွဲเนาะအဲ့ဒါမျိုးဂျုံနေမှာအဲ့ဒါမျိုးကစီဓာတ်ကိုတွေ့ပါတယ်တဲ့เนาะand then fat number 8 is fat okay ဒီလိုမျိုး fat ကြတော့ဝါတာကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะ this is a noun เนาะအဲ့ဒါအစားတောက်ထဲမှာရှိတဲ့ fat က it's a noun not an adjective okay and the answer is a solid or liquid substance အဲ့တော့ဒီ fat တွေကဒီလိုအဆီဓာတ်တွေက liquid ဆိုတာအရည်လည်းဖြစ်နိုင်တယ် solid ဆိုတာကအစိုင်ခဲလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဘယ်ကနေရတာလဲ from animals เนาะတိရစ္ဆာန်တွေကနေလည်းရနိုင်တယ် plants ဒီလိုဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကနေလည်းရနိုင်တယ်တဲ့เนาะ and then number 9 generous เนาะ generous ဆိုတာကအင်မတန်မှကောင်းတဲ့စကားလုံးတစ်ခုပါ generous is it means giving or willing to give freely เนาะလူတစ်ယောက်ကိုလူချင်းနဲ့ပေးခြင်းနဲ့ကမ်းခြင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးစိတ်ရှိတဲ့လူက generous လို့ပြောတာเนาะ free အလကားပေးတဲ့ဥစ္စာမျိုးကို generous when you are generous that means you are very kind and you like to donate you like to give very giving okay all right now we are on exercise 4 page 19 match the phrases 1 to 5 with their meanings A to E below so here are the phrases 1 to 5 and I want you to match it with the meanings from A to E all right I will say the phrases now. Number 1, now and then. Now and then. Number 2, on end. On end. Number 3, have a good feed. Have a good feed. Number 4, dirty language. Dirty language. Number 5, get rid of. Get rid of. Okay? So see if you can match the meanings from A to E yourself and we will look at the answers together. အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာက phrases လေးတွေရှိပါတယ်ဒီတစ်ကနေငါသူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတာအရင်ဆုံးသားတို့သမီးတို့ဒီဘက်က A to E နဲ့ဆက်ပြီးတော့ကိုဟာကိုလုပ်ကြည့်ပါပြီးတော့မှ teacher တို့အကုန်လုံးအတူတူအဖြေတွေကိုပြောပြပါမယ်Okay, let's check the answers for number 4. Number 1, now and then. Now and then. The answer is E. Sometimes. So now and then, it's not always, but only sometimes. Now and thenဆိုတာတစ်ခါတလေကိုပြောတာနော်အမြဲတမ်းမဟုတ်ဘူး Number 2, on end. On end. And the answer is D. Continuously. Continuously ဆိုတော့ on end ဆိုတာက continuously ဆိုတာအဆက်မပြတ်เนาะတခုခုကိုဝါမြုံနေမယ်ဆိုရင်အဆက်မပြတ်ဝါမြုံနေမယ်သို့မဟုတ်တခြင်းကိုနားထောင်နေမယ်ဆိုရင် if you're listening to music on end that means you are listening to music continuously เนาะအဆက်မပြတ်တခြင်းကိုနားထောင်နေတယ် have a good feed have a good feed and the answer is A that means eat as much as we like အဲ့တော့အစားတောက်စားတဲ့အခါမှာဝဝလင်လင်ကြိုက်တဲ့လောက်စားအဲ့ဒါကို have a good feed လို့ခေါ်ပါတယ် Number 4 dirty language dirty language dirty language is C that means very rude language အင်မတန်မှရိုင်းဆိုင်တဲ့စကားလုံးတွေနဲ့ပြောဆိုခြင်းကို dirty language လို့ခေါ်တယ် get rid of get rid of So the answer is
B နော် get rid of means throw away ဖယ်ရှားပလိုက်တာပေါ့နော်ဒီနေရာမှာမကောင်းတဲ့ဟာတွေအားလုံးကိုဖယ်ရှားပလိုက်တာအဲ့ဒါကို get rid of လို့ခေါ်ပါတယ် Now let's look at exercise 5 on page 19 Complete each sentence with a suitable word from 1 to 9 in exercise 3 Number 1 Myanmar people eat rice, which is rich in... Number 2. Don't your dad. He is very busy now. Number 3. My grandmother is... She always gives food and clothing to the poor. Number 4. Clever students avoid taking drugs. They know that it will destroy their life. Number 5. There is nothing inside the bottle. It is... Number 6. Don't your eyes very often. It's a bad habit you should get rid of. Number 7. I often potato chips while doing my homework. Number 8. You should stop smoking. It can your health. Number 9. Eating food containing too much can cause heart diseases. Okay? So try to do this yourself. You can find the answers in exercise 3. So please fill in these blanks with the words from exercise 3. Good luck! Okay, let's check our answers together. Number 1. Myanmar people eat rice, which is rich in starch. ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ဗမာလူမျိုးတွေကနော်ထမင်းကိုစားတယ်အဲ့ဒီထမင်းကဘာတွေရှိလဲထမင်းထဲမှာဘာတွေပါလဲ starch ဆိုတာကဂစီဓာတ်နော်ဂစီဓာတ်နဲ့အင်မတန်မှပြည့်နှစ်နေတာနော် rich Don't disturb your dad အဖေကို Don't disturb သွားမနှောက်ယှက်နဲ့ He is very busy now သူအင်မတန်မှအလုပ်များနေပါတယ် My grandmother is generous အဖွားကအရန်ကိုလှူချင်တန်းချင်တဲ့စိတ်ရှိတဲ့လူတစ်ယောက်ပေါ့နော် generous ဆိုတာပေးချင်ကမ်းချင်တယ် She always gives food and clothing to the poor အဖွားကအမြဲတမ်းဗာပေးတယ်လဲဆိုတော့အစားတောက်နဲ့ဒီအဝတ်စားကိုအမြဲတမ်းဆင်းရဲနွမ်းပါတဲ့လူတွေကိုသူကအမြဲတမ်းပေးကမ်းပါတယ်တဲ့ Number 4 Clever students avoid taking illegal drugs They know that it will destroy their life အဲ့တော့ clever students ဆိုတာကဉာဏ်ကောင်းတဲ့လူတွေနော်တော်တဲ့လူတွေကဘာကို avoid လုပ်လဲ avoid ဆိုတာရှောင်ကျင်တာပေါ့နော် by taking illegal drugs အဲ့တော့တရားမဝင်တဲ့ဒီလိုမျိုးမူရစ်ဆေးဝါးကိုသူတို့ကရှောင်ကျင်တယ်တဲ့ They know that it will destroy their life သူတို့ရဲ့ဘဝကို life ဆိုတာဘဝသူတို့ရဲ့ဘဝကိုလုံးဝပျက်စီးဆုံးရှုံးမယ်ဆိုတာကိုသိလို့ Number 5 There is nothing inside the bottle. It is empty. အဲ့တော့အဲ့ဒီ bottle အဲ့ဒီပလင်းထဲမှာဆိုရင် there is nothing ဘာမှမရှိဘူးတဲ့အဲ့ဒီပလင်းထဲမှာ it is empty เนาะသူကဗလာကြီးပဲ Don't blink your eyes very often. It's a bad habit you should get rid of. အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့မျက်စိကို your eyes don't blink အဲ့လိုအမြဲတမ်းမျက်စိကိုเนาะဒီမျက်တောင်ကိုအမြဲတမ်းခတ်နေပါနဲ့တဲ့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးမျက်တောင်ခတ်တဲ့အခါကျတော့အကျင့်ကမကောင်းဘူးပေါ့နော်မကောင်းတဲ့အကျင့် it's a bad habit ကိုဘာလို့ရမလဲ get rid of ဖယ်ရှားပြရမယ် Number 7 I often munch potato chips while doing my homework အဲ့တော့အင်စာလုပ်နေတဲ့အခါ while I'm doing my homework ဘာကိုအမြဲတမ်းမြုပ်နေလေးရှိလဲနော် potato chipsအာလူကြော်ကိုမကြာခဏကိုဝါပြီးတော့မြုံနေတမြုံနေเนาะအဲ့ဒါက munch You should stop smoking it can harm your health အဲ့တော့ you should stop smoking ဆိုတာကဆေးလိပ်တောက်တာကိုเนาะရပ်တင်နေပြီဆေးလိပ်ကိုဖြတ်တင်နေပြီပေါ့เนาะ it can harm your health အန္တရာယ်ပေးနိုင်တယ်เนาะကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်နိုင်တာပေါ့เนาะNumber 9 Eating food containing too much fat
can cause heart diseases အဲ့တော့ eating food containing ဆိုတာကအစာစားတဲ့အခါမှာเนาะ containing ဘာတွေပါဝင်မလဲ too much fat အဆီသိပ်များဆာပါနေတဲ့အစားအစာကိုစားတဲ့အခါဘာဖြစ်နိုင်လဲ it can cause heart diseases เนาะနှလုံးရောဂါအဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့เนาะ so did you get everything right great well done okay children now we're almost at the last exercise I think this is the last one that's right on page 19 number 6 give a short answer to each question below so I only want a short answer okay according to the text what do some people do while thinking seriously about something so you have to look for what some people do right number 2 is eating a lot of potato chips good or bad why so go to the paragraph where it says potato chips and you will find the answer number 3 what can lead to loss of hearing so go to the paragraph where it says loss of hearing number 4 what do people usually leave behind after a picnic so go to that paragraph where you can find leave behind a picnic okay and number 5 write down 2 habits that you have are they good or badအဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီဟာကိုအဖြေကိုတိုးပဲလူချင်ပါတယ်เนาะသိပြီးတော့ဝကြအပြည့်အစုံရေးစရာမလိုပါဘူး you just have to give a short answer เนาะအဲ့ number 1 according to the text ခုနစာပိုက်အရာ what do some people do while thinking seriously ဆိုတာကအရန်ကိုနက်နက်ရှိုင်းเนาะတကယ်ကိုစဉ်းစားနေတဲ့အခါမှာလူတော်တော်များကဘာလုပ်ထားရှိလဲတဲ့အဲ့တော့ဒီအဖြေကိုရှာကျင်နေဆိုရင် thinking seriously အဲ့ဒီစကားလုံးတွေပါတဲ့အပိုက်ကိုပြန်ရှာလိုက်ရင်အဖြေကအဲ့ဒီမှာရှိပါတယ် number 2 is eating a lot of potato chips good or bad အဲ့တော့အာလူးကြော်ကိုเนาะ eating a lot များစားတဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒါကကောင်းသလားမကောင်းဘူးလားဘာကြောင့်လဲအဲ့တော့အာလူးကြော်ရှိတဲ့အပိုက်ကိုသွားရင်အဖြေကအဲ့ဒီမှာရှိပါတယ် number 3 what can cause to loss of hearing အဲ့တော့ loss of hearing ဆိုတာကနားလုံးဝပင်းသွားတာเนาะနားကိုလုံးဝစွမ်းနားကြားတဲ့စွမ်းဆောင်ရည်တောင်မှမရှိတော့တာကဘာဖြစ်လို့ဒီလိုဖြစ်သွားတာလဲဆိုတာကိုအဲ့ဒါအဖြေကိုတူတုတ်ပဲလိုချင်တာเนาะအဲ့တော့ loss of hearing ဆိုတဲ့အပိုက်ကိုသွားလိုက်ရင်အဲ့ဒီမှာအဖြေရှိပါတယ် what do people usually leave behind after a picnic အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးပျော်ပွဲစားထွက်တဲ့အခါမှာလူတော်တော်များကနော် people what do they usually leave behind အားလုံးပြီးသွားတဲ့အခါဘာတွေကြံခဲ့တယ်လဲအဲ့တော့ picnic ဆိုတဲ့စာပိုက်ထဲမှာသားတို့သမီးတို့သွားရှာလိုက်ရင်အဖြေကအဲ့ဒီမှာရှိပါတယ် number 5 write down 2 habits that you have အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့မှာရှိတဲ့အကျင့်နှစ်ခုကိုဘာပဲဖြစ်ချရေးပါတဲ့နော် are they good or bad ကောင်းတဲ့အကျင့်လားသို့မဟုတ်မကောင်းတဲ့အလေ့အထလား no okay and then we will try to see the answers together okay let's check our answers together number 1 so the answer to this according to the text what do some people do while thinking seriously about something so the answer is cracking their knuckles unknowingly now and then twiddling a pen or pencilအဲ့တော့လူတွေက when they are thinking seriously တခုခုကိုနက်နက်ရှိုင်းတေချာစဉ်းစားနေတဲ့အခါသူတို့ဘာလုပ်ထားရှိလဲဆိုတော့ cracking their knuckles unknowingly သူတို့ကလက်အစစ်တွေကိုချိုးတတ်တယ်เนาะ now and then မကြာခဏเนาะ twiddling a pen or pencil that means ဒီခေတံသို့မဟုတ်ဘောပင်ကိုလှည့်ပြီးတော့ရွေ့ပြီးတော့လက်ထဲမှာအဲ့လိုကင်တတ်တယ်ပေါ့เนาะ number 2 Is eating a lot of potato chips good or bad? Why? ဒီလိုမျိုးအာလူကြော်များစားတာကကောင်းလားမကောင်းဘူးလားဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ bad เนาะမကောင်းဘူး because too much of fat and starch can harm our health အဲ့တော့အရန်
သိတယ်မလားအာလူကြော်တို့ဒီလိုမျိုးအကြော်အလှော်တွေထဲမှာဆိုရင်အစီတွေကအယမ်းများတယ်ပေါ့နော်ဒီအစီတို့ကစီဓာတ်တွေကအယမ်းများတော့ it can harm ထိခိုက်နိုင်တာပေါ့နော်our health ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်နိုင်တယ်တဲ့ what can lead to loss of hearing so number 3 what can lead to loss of hearing နားလုံးဝမကြားတော့တဲ့အဆင့်အထိရောက်အောင်ကဘာကဖြစ်နိုင်မလဲပေါ့နော် using earphones for a long time အဲ့ဒီအပိုက်ထဲမှာသားတို့သမီးတို့ loss of hearing ဆိုတဲ့အပိုက်ကိုပြန်ပြီးတော့ရှာလိုက်အဲ့ဒီမှာဒီအဖြေကပါကိုပါနေတယ်ဒီလိုမျိုး earphones เนาะနားသချင်းတွေနားထောင်တဲ့အခါကျရင်ဒီနားထဲမှာထည့်ပြီးတော့နှကြက်တွေပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေကိုနှကြက်တွေကိုအကြာကြီးထည့်တဲ့အခါကျရင်လေဒီလိုမျိုးနားပင်းသွားနိုင်တယ် number 4 what do people usually leave behind after a picnic အဲ့လိုမျိုး picnic ပျော်ပွဲစားထွက်ပြီးတဲ့အခါကျရင်ဘာတွေအပြင်မှာသူတို့ခြံထားခဲ့တယ်လေပေါ့နော် all the litter such as empty soft drink cans single-use cups plates and styrofoam boxes အဲ့တော့သူတို့ကဒီလိုမျိုးအမှိုက်တရိုက်တွေနော်ချားခဲ့ပါတယ်တဲ့ဘယ်လိုဟာမျိုးလေးလဲဆိုတော့အခွန်ဘလာတွေပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး Coca-Cola လို့ soft drink cans တွေ they're all empty ပြီးတော့တစ်ခါသုံး single use တစ်ခါသုံးခွက်တွေနော် plates ဒီပကံလေးတွေစက္ကူပကံပြားလေးတွေ and styrofoam boxes ဖော်ဘူးတွေနော်တခုteacher တာတို့သမီးတို့ကို focus လုပ်စေချင်တာက styrofoam အဲ့ဒီ styrofoam မှာ S ကနော် S အကြီးနဲ့ရေးရပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုသူ့ရဲ့ design သူ့ရဲ့ brand က brand နာမည်က styrofoam okay number 5 write down 2 habits that you have are they good or bad အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ဒီမှာကြတော့ကိုယ်မှာရှိတဲ့အကျင့်အလေးအထားဘာပဲရေးနော်ရေးလို့ရပါတယ် okay now we're at the end of our lesson so let's do some reflection shall we reflection time why are bad habits harmful can you think about that remember everything that we've read so can you tell me why bad habits are harmful okay good for example if you eat too much of potato chips right it's very bad for your health because it's got lots of fat good job let's look at this what are your bad habits which do you want to get rid of so can you think of some bad habits that you have and which are the ones that you want to get rid of okay and where do you throw your rubbish so where do you throw your rubbish do you throw it in a bin or do you just throw it outside and just leave it on the streets of course we shouldn't do that right we should protect our environment because it's very important especially for health and also to save the world and then finally let's think about your environment how can you make it better so I would like you to think about where you're living right now and how you can make your environment even better, even greener. For example, if you have a lot of water, do you think we should be using a lot of the running water? No, right? We should save water. Okay? So I'd like you to think about all these things about the environment and your community in whatever we learn in our lessons. Okay? အဲ့တော့သားတို့သမီးတို့ reflection time ဆိုတာကပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်ပြီးတော့ဆင်ခြင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ why are bad habits harmful အဲ့တော့ teacher တို့ဒီလိုမကောင်းတဲ့အကျင့်အလေးထားတွေကဘာဖြစ်လို့เนาะ harmful ဖြစ်တယ်လဲထိခိုက်နစ်နာစေတာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အကျင့်တွေဥပမာအာလူးကြော်များများစားတာเนาะဒီလိုတချင်းတွေကိုအကျဲကြီးပဲနှကြက်နဲ့နားထောင်တာတွေက of course they're harmful เนาะလူတွေအတွက်ကဒုက္ခရောက်စေတာပေါ့เนาะand what are your bad habits ဒါတို့သမီးတို့မှာကိုမကောမကောင်းတဲ့အကျင့်အလေးထားတွေရှိသလားဘာတွေလဲအဲ့တော့ which do you want to get rid of ဘယ်ဟာတွေကိုဖယ်ရှားပစ်ချင်လဲကိုဟာကိုသိတယ်ဆိုရင်ကိုကလူကောင်းဖြစ်အောင်မကောင်းတဲ့အကျင့်တွေဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာရေးအတွက်ပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ဖယ်ရှားသင့်ပါတယ် where do you throw your rubbish ဒါက teacher ကစဉ်းစားဖို့မေးခွန်းမေးထားတာနော်
အဲ့တော့ rubbish ဆိုတာကခုနအမှိုက်နော်ကိုယ့်ရဲ့အမှိုက်တွေကိုဘယ်မှာပစ်တယ်လဲ where do you throw အမှိုက်ဘုံထဲမှာပစ်သလားတကယ်တမ်းကျတော့အမှိုက်ဘုံထဲပဲပစ်ရမှာပေါ့နော်တချို့ကတော့ခုနreading ထဲမှာပါတယ်လို့ပေါ့နော် picnic တွေပါသွားတဲ့အခါကျတော့ဒီတိုင်းပဲထားခဲ့တယ်တချို့ဆိုရင်ဒီလိုမျိုးပင်လယ်ကမ်းခြေမှာဆိုရင်ဒီအမှိုက်တွေပလင်းတွေအခွန်တွေကိုပစ်တဲ့အခါကျတော့ဒီရေထဲကသတ္တဝါတွေနော်ငါးတွေအကုန်လုံးကဒါတွေကိုဒီ plastic တွေကိုမျိုးပြီးတော့စားမိလိုက်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီပင်လယ်သတ္တဝါတွေပါအကုန်လုံးဒုက္ခရောက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုကိုဆင်ခြင်နိုင်ဖို့ and think about your environment ကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုနေထိုင်တဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နေရာမှာဆိုရင် how can you make it better ပို့ပြီးတော့တိုးတက်အောင်သားတို့သမီးတို့ဟာကိုယ့်ရဲ့နေထိုင်တဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဘာတွေလုပ်ပေးနိုင်မလဲပို့ပြီးတော့ကောင်းအောင်ပေါ့နော်တချို့ကြတော့တစ်ပင်တွေပို့ပြီးတော့စိုက်ပေးနိုင်တယ်ပို့ပြီးတော့စိမ့်လန်းဆူပြေးနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကရေဆိုရင်လည်းချွေတာလို့ရတာပေါ့နော်တချို့ကတော့ရေတွေကိုလည်းအရန်သုံးကြတယ်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ environment ကိုယ့်ရဲ့ဒီကဘာကြီးကိုကောင်းအောင်ဘယ်လိုမျိုးကိုကလုပ်ပေးနိုင်မလဲဆိုတာဒါလေးတွေကိုစဉ်းစားစေချင်တာပါAll right, now it's the end of our lesson. So thank you and see you again. Stay safe, everyone. Bye.